Kéto turi lampah sira. Kalian pandita maguna. Nah, sampun, sampun. Sampun prapta marikanang catuspada. Sampun ring catuspada ring pempang. Ana gua peta ring pangpang. Wénten sayuwake rika. Wénten napi punika magandrung. Oh, wénten bikul petak mangalang-alang. Wénten ngalang ring sor. Seciret, seciret. Iki cihna celaka. No, saja. Pejah, pejah. Sampun kadi asapunika. Élingang keprasan. Napi tetuek tetujoné? Wantah pacang nyédang kawéntenan Walu Goteng kita. Apa, Nur? Sama cilik. Yén sang ksatria ajerih marikanang gana. Yén nyantos mundur. Dados pakedék. Yén sang ksatria kaon ring marikanang gana, so, kapanggih. Nika sané mautama. Sakémaon. Mangda jaki. Yén sang ksatria jaya marikanang gana. Mangda sida jaya jayanti. Amukti wibawa. Turun, turun. Ayo. Wah. Iki wénten taru tetiga. Wénten taru tetiga. Taru polé. Nggih, taru polé. Taru kepah. Kepah. Taru andira. Wih, taru bingin. Iki minabda wisman Walunata. Wantah patut puniki wantah wismanipun, umahipun Walunata inggih. Wah. Ring teng wandiran. Anu, gah. Dan kedis guah sayuwakti ring muncuk. Ring pang-pang wandira. Ring carang bingin punika. Di tangan-tangan usus. Magantung rika. Oh, gantung lima. Ring sor wandira, ring. Nggih, nika ring sor taru wandira. Matatakan ban rare. Aduh, wénten tengkorak punika tulang. Ngajak ane. Déwa Ratu. Gedé. Kadiang apa kita mangké? Nyai, Nyai Walunata inggih. Iki Taskara Maguna sampun weruh ring kawisésanmu. Né Taskara Maguna suba nawang yén unduk kasidian Nyainé. Kal manadi calonarang. Yén kita manadi calonarang. Yén Nyai manadi calonarang. Alah déning I Kober Kuning. Kober Kuning ané kal ngalah Nyai yén dadi calonarang. Yén kita manadi I Kober Kuning. Yén kita Nyai dadi masiloma dadi Kober Kuning. Alah déning I Blégo Dawa. Blégo Dawa ané ngalah Nyai yén marupa Kober Kuning. Yén kita manadi I Blégo Dawa. Nah, dadi Nyai Blégo Dawa. Wangkas Candi Api. Wangkas Candi Api kal ngalah Nyai to. Yén kita manadi Wangkas Candi Api. Yén Nyai manadi Wangkas Candi Api. Alah déning Garuda Mas. Sira? Garuda Mas. Oh, Garuda Mas ané bakal ngalah Nyai. Yén kita manadi Garuda Mas. Yén Nyai manadi Garuda Mas. Alah déning Aji Rimrin. Aji Rimrin kal ngalah Nyai. Walunata. Nyai, Walunata inggih. Pang sauninga. Pang Nyai nawang. Sira Taskara Maguna. Né Taskara Maguna. Tas mangaran putus. Tas mangaran pegat. Kara mangaran kaweruhan. Kara kaweruhan. Guna mangaran kawigunan ring sajeroning jagat. Guna kawigunan di jagaté. Nindihang panjaké, nindihang prasidané. Durus. Wah. Mija geni saking wisman Walunata. Papan Nyai ja petung gedé. Ini api. Nah, diastun apa pun adiannya ini? Lambok, lambok, tuh, lambok. Yén mija geni saking kedua netranmu. Di kedua, dadua matan Nyai ini. Ika mangaran Brahma Surya Kembar. Brahma Surya Kembar. Ini di matan Nyai ini. Yén mija geni saking telinganta. Yén metu uli kuping Nyai ini. Ika mangaran Brahma Kuntia Wijaya. Brahma Kuntia Wijaya. Yén mija geni saking irungmu. Mun uli metu uli cunguh Nyai ini. Ika mangaran Brahma Semeru. Oh, Brahma Semeru. Yén mija geni saking cangkemmu. Yén uli bibih Nyai ini. Ika mangaran Brahma Kalantaka. Brahma Kalantaka. Yén mija geni saking tungtung rambutmu. Uli musuk bok Nyai ini. Ika mangaran Brahma Waringin Tunggal. Brahma. Dadi apa diteruké? Itu nya. Makejang waké suba nawang. Kaka? Nggih, ya, Salawaran. Ari wus manjing matemah Sang Hyang Trimurti. Rai tengen Sang Hyang Brahma. Rai kiwa Sang Hyang Wisnu malingga. Ring tungtung salawar Sang Hyang Siwa malingga. Duh, tawang di muncuk nih. Nah, ini bakal nyantuk uripnya ini. Sang Hyang Trimurti, wanugrahan Hyang Pertiwi negara. Mapidaweg, titiang mapidaweg. Sampunang sami kajang malih napak. Turut-turut ngranjing-ngranjing maka sinareng sami. Ngiring-ngiring Ida Ratu Ayu. Mana aku? Wéh, Déwa Ratu, manut sakadi semayan para luhurin, Déwa Ratu.